o le tāpuaʻiga i le atua. Le lalolangi umai, e o tau alalanga atu i le atua. E o tau pepese atu i lona suafa mamalu. Ia mamalu ia te o tau lona viinga. Tātou te talo. Le alielo mātou atua si sili e se. O lau o fio le atua mamalu. E whawa vau lava lo alofa tu noa. Lo alofa leo o moli mawina le nei foi aso sāpa ia. Le ala leo le vi inga o le whamanu o le whawhitai la o fio. Ai lea matanga nei sauninga. Mātou te wala au atu. Anganga pai ai e tau tolo ina o mātou tangata tāpuai. Nia mātou whai nei sauninga le anganga. Le whamaoni ma le atoa toa. Aia maualunga e pea o lou lava vi inga. Ono Yesu Keriso o mātou olen wala wātu ai nei. Āmene. O le viinga o le atua, o le pese lima. Lima le pese o le atato vivi atu ai. Oh
Tātou ifo, matatalo i le atua. Le atua e, wa mātou e vii ma whaamanuina lo isuafa mamalu. Ina wa mātou to e mori mawina lo alofa ma lo wanga lelei le nei tai au fau lo sāpati pa ia. Whaamalo whaapatai le atua. E ui e whaamata e whaingofie lo mātou la mai le nei asa fau. Ai o le upumoni, o lo iai le fili maana mai lei e whaatoi lalo ina i mātou. Ai whaapatai le atua. Sa e ao taitaina mai lava i mātou lau whanau mai le nawa i aso wa mo watu. Ua mātou to ai taunu mai i manu ai leo mala. E ui lava foi ina pepitia ai olo iai le maatui ma le maa ngao, ma le maa whaalawe a au, e lama ti ai lo mātou wola. Awa wha māloa ngale lei, whaafitai le atua lo alofa tūnua mai. Whaafitai alo manuia au whanau nei, ma lau whanau whaatua tua uma. Wale ngatai ai mātou wa lata mai, ai wa whaapeina foi o mātou a ingo valavalai no fuang mamau. Ua whamalo whaafitai le atua. A wapea mātou to e tepa i tua le amatanga nei tausanga. I le tele o whaingatā ma whita sa mātou tau wasa mai. Ele mawhai o na whaangalo ina, mai le whaingofia i la mātou Sāvalinga. Ai pe i tai o lofa ma lo wanga le lei. Sa e lawe ina ma pui mai ai i mātou. Le nei o mātou au lia manuia mai ai le nei asa. Whaafitai o manuia wa e alofa mai anga le lei mai ai mo i mātou uma. O au whaamanuianga ua wala ese mai o le tino. A ua whaapea foi le anganga ma le mawhauwhau. O au whaamanuianga ua lava lea matatoi la mātou whaasoa o asa uma. Whaafetai alofa, whaafetai anga le lei. Whaafetai foi lau whaamalolonga na o mātou Matua mātutua. O loo whea ngai ma mawhitianga o le tino mai. Se i o lava nea mātou whanawiti. Vi ia lo sua whamamalu le atu wai. A wana le se anoa la wafio. E le mawhai lava o na whaatino mea le lei uma o loo mātou man na o iai. Whaaftai foi lau whaasino manga. Yo wala mātou te manu iai. Peo na mori mau mai au wafionga pa ia. A wao le upo le ola e tupu ai pea lo mātou whaatua tua o asa uma. Whaaftai le anganga pa ia. Mane Gāluega lilo e whaamalo si awina i mātou. Ma tau to alua ina i mātou i taimi whaingatao le olanga. Pe a tau la lata mai le fili e whaato i lalo ia i mātou lau whanau. Oa siri le mātou whaafitai. Ono le taulanga tongi ola na saunia Yesu ke wiso. E ala rona maliu malona toi soifua mai le oti ma le tunga mau. Le whaolatanga ua mawai lo mātou ua wanoa e sauwhangai le ola e whaavavau. Wa e saunia mo i mātou uma lau whanau whaatuatua. Ia tū mau lau wafio le vi inga ma le whaanetanga. Nei e o le whaavavau lava. Le atu wai. E ui lava i so mātou wola fia tau mawhai atu mo la wafio ma lau fina ngalu. Ai pangā lava lea. Wanga sala pea i mātou lau whanau. Ua tele o mātou manao ma o mātou i tuna naunga le tino. Ai waiti iti o na mātou whaia lau fina ngalu. E pei o na ea o mai mo i mātou.
ina i o mātou wola ai. O mātou whātou e se atu ai le ali ie, se ie alofa, ma wha ngalo mai le i fonga lau whanau le nei asa. Wha ngalo mai i Gāluega o mātou tiu te whaatino, pea whai wale atangi ai o fonga alofa. Wha ngalo mai i mātou pea whai o pa a malemi ngawa mātou a mi o whaali la wa fio. Mātou te talo atu le ali ie, ma tau tino atu, e anga sala pea i mātou lau whanau whaatuatua. Wa tele lava taimi o mātou wa ai le tui lo fina ngalu. Ai whai lava mea mātou te loto i ai, i se poto i titi wa mātou maua. Mātou whato e se atu fo i le ali ie. Pea whai wa mātou le tau sisi au tūla whono mau polo inga ina i o mātou o lai. Le atu wai. Wha mangalo atu i ai lātou o lo ita mai ma whai i mātou ma o lātou fili. Wha mangalo mai fo i mātou. Pea whai o mātou le iloa le vā whiala loa i mo mātou taitai. Ma e matua atu i ai mātou. Ai mai se mafutanga lo mātou mafuta atu i ai. Le ali ie. Wha mangalo mai lo mātou le fia e Faitau ma o ao iau wafionga pa ia. Ma lo mātou te eno le musmusunga lilo ale nganga pa ia. Le atu wai. O le atua wha mangalo la wafio. Mātou te taritonu ma le wha atua i le whaolatanga o saunia Iesu lo mātou whaola. E ala ilo na tino ma lo na toto pa ia. Ia whamama, ma whamangalo ai mātou umo lau whanau wangsala. Le atua whafafonga tataloe. O lau wafio le alofa tu noa. O le atua e finangalo ina ia whaatu mauina le ola. Ma whaatu pitele ina o manuia wafua ina mai mori tangata. Ma le lalolangi atua. Le ali ie. A mātou wa aia suinga wa iai nei le olanga. Le atu wai. E matautia maungaonga fi ita ma whaingatāua o mai. E le ngata i le matuitui o le oti. Ai o tūlanga ese wāwhati ai le mātou Sāvalinga. O suinga ua tauai o na sui ai langona ma manatu. Tau whaavai ai le whaatua. Le ala lea mātou te tatalo atuai. Se ia e alofa. Mai la mātou whainga malanga umi o le nei tausanga. Alofangia lau au whainga luenga te tofi so se whata Faitaulanga. O nei e kale si e fia o lo tautua ina lo finangalu. Alofa i au tangata lau tele. A mata mai lava i nai mātua mātutua. I te tono o aio maota ngasi. Whapea tua i a inga. Se ia o lava i se wa upito i titi o whanau. Mana tua le lalulangi mevesi malifita wa i o malo. Ia whaan nofo file mo wina e la wafio. Wha mai se mawha mawhana ina i la tau wa motusia le mawtanga talu le oti. Wha tau mamau ina mala whare natura o mai. E whanu ailo mātou wola. Tai file mo ina e la wafio wha moenga le uma o lo mātou nau iai. Wha manuia mai le nei yasu sa. Mane amatali ai o le nei vai yasu fou. Le atu ai. Ia whafau ina pēr la mātou maftanga mai Yesu ke visu. Ina iatangi ai pēr le soifua ia ke viso i o mātou tangata. E re ngata i upu matala.
ai ina ia whamausali ina i Gāluega ma lo mātou au nanga. I alu ma le mana le upu fola fola la ua fio i whata Faitaulanga i fia le laulangi. O se upu fo i ala atu i lau au na. Fisoa soani la ua fio. I te tala fo i le whaafafonga lau whanau o lo sila ma whaafonga mai. Po le a fo i se fi au tāua. I whai maoso le nei vai aso fōua a mataria. O a mātou ta talo ia. E tui na atu le angango le whaatuatua. Ia whai ai pēa lo fina ngalu. Ai awalava lo mātou whaatau anau. Ono Yesu o mātou wole mawala au atuai nei. Amene. Ole Faitau ina o Tusi paia. Tusi mai le whianga fou. Ioane ano mta upe se furu mai tasi. O te Faitau ina mai le whai upe wha se furu mai le fitu. Se whangata mai le 5 se furu mai le tolu. Ioane se furu mai le tasi. O te Faitau ina mai le wha se furu mai le fitu. Se whangata mai le whai upe 5 se furu mai le tolu. Whaafonga maia. Ia fionga paia o le tātou atua. O na whaapoto lea o le fono ale au o staulanga sili ma le au farisaio. Wa lātou whapeane. Se asa tātou mea e whai. Awa ua whaia whailonga e tele e lea tangata. A whaia whapenei o na tātou tu wai pēa o ia. E talia o ia e tangata umalava. E o mai foi tangata Roma. O na wha umatia lea o la tātou nei mea atoa malo tātou nu. Ao le taso i lātou. O kai afa. O le ostaulanga sili ia i lea lava tausanga. Ua whai ato o ia ia te i lātou. Tau te le ilo lava se mea i tas. Tau te le ma whawhau foi. E au ngā ia te i tātou o na oto le tangata e toa tasi mo le nuu. Ia le whano fo le nuu ma lava. E lei fua mai ia te ia o na whai atu o le amea. A ona o ia o le osi taulanga sini le a lava tausanga. Na ia wawalo ai. O le amaliu Yesu mo le nuu. E le ngata foi le nuu. Ia whaapoto ina ia whaatasi le whanau wa le atua wa taapi api. Talu foi le aso wa lātou taupule pule ai e whasioti ia te ia. Ia whamaria mai le atua e ala i la o tau whaafonga ia na fionga paia. Ia tu mau atu pēa ia te ia no na lava vi inga. Ne i maso malava e o le whaavavau lava. Amene. O le atatou te pese atu i le atua, i le pese se lau ma le tolu. Se lau ma le tolu pese o le atatou te pese atu ai. Oh
o le launga soafa malu o le atua tolu tasi pa ia. Le atua ta mā le alo ma le anganga sā. Amene. Wa maua le matua o launga le nei foi asu sā. Ma le tusi sa faitauina mai le whenga inga fou. Ioane non matau pe se fulu matasi. Ao le vaenga o le wha se fulu e. Ma le whai poe lima se fulu ma le lua e whapea. O kai afa, o le osi taulanga siri ia lea lava tausanga. O whai atu o ia te ila atou. Tau te le ilo a lava se me tasi. Tau te le ma fau foi. E au ngā ia te ita atou o na oti o tangata e tō tasi murenu. Ia le whano foi le nu malava. E lei fua mai a te ia o na whai atu o lea mea. O no ia o le osi taulanga sili lea lava tausanga. Na ia vavalo ai. O le amaliu Yesu mo le nu. E le ngata foi mo le nu. A ia wha poto ina. Ia wha tasi le wha nau le atua. Ua tā ape. O le Autū e pena mai le tusi. Faitau aso le kalesia e.f.k.a.s mo nei asusa. O le SΑTAURO. O le aumaia le lotogatasi. O le SΑTAURO. O le aumaia le lotogatasi. O le tusi faitau nei asusa. O le tala le lei e pe ona wha mauina Ioane. Le mori mau a Ioane wa whai loa manino mai ai. Se taimi po isa i le tala anga o le soifuanga o Yesu. O le tau pulenga ma tau tia na whaia e taitai o le lotu. Ina ia whao o le oti a Yesu. Peitai. Iui lava o fuanga ale tangata. E le mawhai o na tau fiai le fina ngalo o le atua. O le mea moni. O le mea sa manatu le tangata o se whaafita auri. Na li liu e le atua e avea ma whama mianga. Ma o le tūlanga sa wha moe e vailuai. Ai na wha o ngai le atua. E au mai ai le lotogatasi. E pena o mai le Autū. O le SΑTAURO. O le au maia le lotogatasi. Le SATAURO. O le whaalina manino lea o le sili ese o le atua. Sa lilo lona winga moni le tō tele o tangata. O nisi sa lato manatu. O le SATAURO o se whailonga o le māsias. Whao ngā ina mo whāsalanga le mālo Roma. Ma o se whailonga o le toilalo. Mo tangata iu taia sa vea lea ma mewa lea. Mo eleni foi o se tūlanga e le tala whea ngai i le ata mai o tangata. Peitai. I le fina ngalo o le atua. O le SATAURO. O le whaalina sili lea o le alofa tū noa. O le whaitotoa o le whalotanga. Ma o le amatanga o le ola fou mo le lalolangi atoa. E le o le oti le SATAURO. Ai o le ola. E le o le whaiuina ai o le amatanga fou. E le o le whailonga o le vai. E o le whaalinga o le mana o le atua. Lea na wha maonia. I le toe tū manu malo mai o Yesu Keriso. I le mata upu lava lea se fulu maratasi o Ioane. Ua fatu a maea le vavenga sili na whaia Yesu. Le fatu ina mai o la salo mai le oti. O se vavenga e le mawhai
ona whaafitia awa sa moli mawina tōtele. O le whātuina mai o la salo nai le oti. Ua matua manino mai ai le mana whaola o Yesu. Ma le moni o lona vala awina mai le atua. Peitai. E lei tutusa uma loto tangata. O le tōtele o tangata iutaia na o mai a mawia ina ua la tova aia vavenga. Ma la tau tari tonu ya Yesu. Au isi. Na o atu le au Fariseo ma le potia atu mea uma na whaia Yesu. O le tūlanga wa tūlai mai. Wa moli mauina ai. E le tutusa talia tangata uma. Ile Gāluega le atua. O le ata manino wa whailo mai e Ioane. O le fefe ile mea e le o iloa. E ma whai o na sui ai loto tangata. O le fefe na whapori sai na ai loto nisi. Ma tāpu ni ai o lato mata ile mea moni. Nai lo le tali tonu matalia Yesu. Sa lato filifili e te. O le fesili. E whape feo na le tali tonu i lato. Ina ua lato va aia whailonga. Ma va venga o le soifua ngalue o Yesu. E whape feo na fefefe. Ina ua lato tala noa ya la salo. Ua toe whatu mai loti. O le tali. Ona ua whapori sa ina o lato loto. Whapori sa ina i manatu whale tangata. Wa sili le alofa i le pule na ilo le matau i le atua. Wa sili le popole tūlanga whale malo. Na ilo le upu moni whale ngama. O le mea lea na poto ai. Le au osi taulanga sili ma lau Fariseo. Ma whaia na lato fonu. Whai mai a lato upu. Se a sa lato me whai. Se a sa tato me whai. A wawa whaia whailonga e tele le tangata. A whai whapene una tato tua i Peau Ioane. E talia o ia e tangata umalafa. E o mai whai tangata Roma. Na whau matia leo la tātou nei mea, a toa malo tātou nu. E le o se fesili ono o le fia talitonu. Ai o le fesili po wha vai le fefe, ne i lei loa lo lātou pule whare tangata. Uma le tūlanga o le amane ia ina ma le mamalu o lātou no whanga whare tangata. Wa matua manino mai ai. Sa sili lo lato fefe i le malo Roma. Nai lo lato fefe i le atua. Kaiafa. Le osi taulanga sili. Mo ia whape ane. E au ngā ia te i tātou ono oti tangata e tō tasi o nu. Ia le whanau ai le nu uma. Sa tau tala ka iafa. Malona i loa le lei o le whawhi tauli, wha le malo ua wa aia ono Yesu. Peitai. I pena o mai le tusi Faitau. E lei tau tala o ia mai a te ia lava. E ui lava o ka iafa o se taitai e le ami o tonu mai vai. Ai ono lona tūlanga o le osi taulanga sili. Na whetala i ai le atua e ala ia te ia. I le whiau wha perfeta. Ka iafa mana upu. Sa ia manatu o se fofo mo lola tau wha fita auri. Ai le sila le atua. O le na upu.
o le Autū lea o le tala lelei. O le a maliu Iesu mo le nuu. E le ngata mo le nuu ai ina ia wha poto wha tasi le wha naua le atua. Ua tā api api. O moni lava. O manatu al tangata. Ai leo le fina ngalo leo le atua. Le Peau Ioane. Ai o whaali ai le mana siri ese o le atua. Le atua e mawhai o na ia whao ngā ina. E o lava e se tangata i le ami o tonu. E whātau nui na ai lo na fina ngalo paia. Sa manatu ka iafa ma le au Fariseio. O le a wha mutaina le olo Iesu. Ai o le mea moni. Wa mata ai le ngā luenga o le whautanga. O le SΑTAURO sa manatu se whailonga toi lalo. Ai ua whaalia manino ai. O le ala lea i le ola fou. Ma le lotogatasi mo tangata uma. I to tonu o Keriso Iesu. Le whanau le atua. O mawhai o na moli mawina. Le nei sauninga mata ngōwhie. Ma whaafonga ina le whiau tau mori o nei asa. Whamaila Autū. O le SΑTAURO. O le aumaia le lotogatasi. Le SATAURO ai o le wha mau whailonga ina o le alofa tūno mai o le atua. E pea upo le Tusi. A wawa wha pea lava na lofa mai le atua le lalulangi. Na ia fwai mai ailo na alo pele tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. A ia maua e le ola e whāwawau. O le atua o le alofa tū noa. Mo lona whina ngalo alofa ina ia whātu mawina le ola. Le ola na ia tō fia Iesu e whai masui. E tōngi ola ina le lalo langi atoa. Ka iafa. Le osi taulanga sili na whai loa mai ai. E o ilava e leo i loa e ia le whina ngalo le atua. E whātino ina ma tau nuu ia Iesu. O le taulanga a sale ma whai e se tangata na whātino. Ua nao le alo o le atua. E lave ina i le lalo langi mai le loloto o le angsala. A wa e tele na wa le alofa o le atua le tangata. Wa ia fina ngalo ai na ia maua le tangata le sao le tonga moni. Le ola fau ma le tofi e whāwawau e ala ia Iesu. Io e lau whātua tua. O le SATAURO. O lo tātou wala lea i le mālo e whāwawau. E leo se whailonga o le SATAURO le toi lalo. A o le whālinga o le manu mālo. O lo tātou talia ina o le whalotanga e ala ia Iesu Keriso. O le whatu lea. Ma le tatonga le mu o le whatu atua o so o se kerisiano. O le whamanatu o le tala lelei. Ia tātou manatua pēle SATAURO. O le manu mālo. O le manu mālo na saunia e Keriso mo i tātou uma. E tasi uma i tātou ma le lotogatasi. O le mele au ai na tātou manatua. E mawhai o na vaai o tātou mata i wawenga. E mawhai na tātou vaai e ngā luenga alofa le atua i o tātou wolanga. O whamanianga le tali mai o le atua i tālo sanga ao swinga le lei. Ua tātou iai nei. Peitai. A whai e pule e le fefe. Le loto wha ma walunga. Ma le wha mua i tūlanga whare tangata. E mawhai lava o na le tali tonu wai.
Suia ai o tātou manatu malangona. Ma tātou leo si tai ai le upumoni. Ona pei ai leo I tātou. O I lātou e na tau pule pule. Ma fono whātasi. E whao le leanga ia Yesu. Ai a whai tātou te talia. I fo matatalo ma le whātua tua ia Yesu. E le ngata e mau I tātou le ola. Ai a vea foi tātou ma vāenga o le tino e tasi. O wha poto whātasi I le SΑΤΑURO keriso. A tātou whenga iei ma tofo tofonga. Ti ngā po tūlanga e fōlinga mai wa tātou to I lalo ai. I a Mātua. E ngā lue le atua. I tuātua mea e tātou te vaia. O mea e fōlinga po I sā. E mawhai o na avea ma mala malama ma le manu malo. Na wae moni lava le Autū. O le SΑΤΑURO. O le aumaia le lotogatasi. Le lotogatasi. Pe a whai tātou te whātua tua ma le wha maoni. I le maliu ma le toi tū manu malo mai. O Yesu keriso. Whai mai le Autū. O le SΑΤΑURO. O le aumaia le lotogatasi. Ono Yesu. Amene. O le pese. Lua se lau. 50 ma le ono. Lua se lau. 50 ma le ono le pese. Yesu
o le tatalo whamanuia. Ia tuma mai a tei mātou ma lau whanau lau langi atoa. Le manuia ma le file mu o lau o fio le atua tamā. Le alofa saili mai o Yesu Keriso. Ile ma le mafutanga le mo tusia ma le nganga paia. Nei maso malava o le whaavavau lava. Amen.